Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabon uvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi Israel boina hin sei u hitin, Israel ho le Palestine ho kiboina nen sei chetpi in nati jeh uva chu hiche in sei diu ahi in. Hiche kiboina hi history langa jong inung che lou uva ahile hiche hi ihet them lou diu ahi. Ajeh chu tua aboina seh seh ga kisei hen lang le chun temple kichu jeh a kiboi u ahi ti a chu sei lhah jeng thei ahi in, ahinla hiche ahung kipatna jong chu ihet u ngai ahi in, hiche akipatna chu ihet lou uva ahile chun tuni a hi ijat kisei jongle nahet chet thei lou diu ahi. Hijeh a chu a map ma ga ve masa u hitin, hiche ho India gam ahi in, aban le nilhah lang cheng le boina in sei u chu hiche lai ahi in. Ahinla tua hi Middle East langa iche diu, Asia sunga ahi in, hijongle Middle East langa iche diu ahi tua hi. Hiche Middle East langa iche ahile hiche lai hi Israel ahi in, aban le hiche Palestine ahi in. Hiche lai lah a hi kidou jiu ahi in. Aban le hiche Jordan ahi in, Jordan jong hi hoitah a ana melchih uvin lang, ajeh chu ama jong hi tu le tu a kiboina ahi, ama jong hin rule anei ahi. Na hiche Israel ahi in, aban le hiche Gaza Strip kiti jong hi ana he jing uvin lang, hiche lai jong hi amaho jong hi tua hi jao ahi. Hijeh a chu tu chunga mi tam thi le mi ha kitohkhahna pen chu hiche Gaza ho jeh hi ahi ti jong chu ihet thei diu ahi in. Ajeh chu hiche vai Palestine thingnoi ho um ahi, Muslim thingnoi ho um ahi in, amaho hin missile ho launch an bol jeh uva chu tu chunga Israel a jong mi kiha tohkhah, aban le hiche lai jong mi tampi thi ahi ti jong chu ihet diu ahi in, aban le Dead Sea ti a ihet u tui lah a ichop lut nai le kilhum mang jel chi ahi in, ahinla hiche Dead Sea a hi kilhum thei lou ahi in, hiche Dead Sea ahi in, ihet diu, masanga pat na Bible ho a jong ihet diu katahsan in, Bible ho a jong kimu ahi in, aban le Bethlehem kiti chu hiche lai hi ahi in, ahinla tu chunga kiboina chu hiche Jerusalem hi ahi in, Jerusalem dei aman nauva hi mipi ho hung kiboi pan ahi ti jong chu ihet diu ahi in. Hiche Jerusalem ahi in, hiche Jericho, Bible a imu ho chu ahi. Ahinla i topic u chu tuni a hi, hiche va Israel a Palestine le Israel ho kiboina, ipi jeh a mi tampi thi ham ti chu ihin sei diu ahi in. Hiche lai hi ga zoom be kit leu hen. Amun chu hiche lai lah ahi, ahi in, tua hi akimu chen thei poi, satellite na ga koi u hitin kimu chen thei diu ahi. Satellite na koi leu hen. Hiche lai lah ahi, ahi in. Ahinla, hiche va hi hoitah a kimu thei poi, box khat na um ahi in. Hiche chu ken tuni a hi nangho hilchet ding dan in sei ing katin. Hiche news a jong ivet na hile, Jerusalem a violence um jeh in air strike na mi tampi athi e ti a jong chu ana sei uvin. Hiche news ho chu navet nom uva ahile news jat chom chom a jong namu thei u ahi in. Aban le tu chunga kiboina chu hiche temple lah hi ahi in. Hiche temple lah hi compound khat sunga hi temple ni um ahi. Israel ho a jong um, aban le Palestine ho a jong um ahi in. Hiche va hi tu chung kiboina hi akhat veina ahi poi. Hiche hi aphat chenga amaho hi kiboi jing ahiuvin. Ahinla tu chunga hi ahung ha boina hi Gaza hon hiche air strike ahin bol jeh uva chu hung ha boi ahi. Hiche lai a ga ve leu hen. Hiche Gaza hon air strike ahin bol nau chu ahi in. Hiche ho hi ga ve leu chun air strike bol ho le agam ho umdan ho chu, aboi dan ho chu nahet diu ahi in. Hiche lai jong Israel in jong air strike anung bol kit ahi in hiche Gaza sunga hi. Ajeh chu Gaza hon ikhat air strike ahin bol masat uva ahile mi tampi ahung kitohkhah phat na chu Israel ho lunghang kit na. Hita chu Gaza gam sunga hi strike abol khum kit u ahin, amaho hi terrorist ahiuvin. Hita chu Muslim terrorist umna ahi in hiche Gaza chu. Map a jong chu ga ve leu hen hiche Gaza umna lai chu ahi in, namu thei diu katahsan in. Hiche lai hi Gaza area chu ahi in, Palestine ho umna ahi in, hiche lai ho hi Palestine ho umna ahi. Aban le hiche lai hi Jews ho tamna chu ahi kit in, ti chu Israel ho tamna ahi in, akiboina pen u chu ahile hiche lai hi ahi. Hiche lai mun hi ahile, tu le tu a jong hi Israel a jong hilou, aban le Palestine a jong hilou. Ani ni a hilou, hiche lai hi itia chu border a kishare uva, Pathen houna ajah u ahi. Ihet them diu katahsan in, aban le tua map khat ga ve kit leu hen, hiche lai hi ga ve leu hen, akiboinau hiche Jerusalem map ahi in. Langkhat na iga ve leu hen Muslim quarter aumin, Christian quarter aumin, Jews quarter aum kit in. Hiche quarter jat chom chom ama ama hou dungjuiya chu um ahin. Ahinla tu chunga hichea hi Dome of the Rock kiti nalai hi ga ve leu hen. Hiche laiya hi Muslim hon Pathen ahou u ahin. Aban le hichea Al-Aqsa kiti na langa hi Jews hon Pathen ahou kit u ahi. Aban le amaho temple chu ga ve leu hen hiche ahin. Khat Al-Aqsa kiti chu hiche pa hi ahin. Aban le Dome of the Rock kiti pen chu hiche lai hi ahi. Hichea hi compound khat na um khom ahin. Hiche tobanga compound khat na um ahin. Hitia chu ahung kiboi phat nauva chu mi 300 lang hi kitongkha ahi ti jong chu ihet diu ahin. Hichea hi Israel police ho le force ho le mipi ho kithoa ana non lut u ahi jeh a chu. Hiche lai hou insung ti ding ahitan. Amaho insunga jong hi, ahou insung uva jong hi grenade ho, stun grenade ho ahilou le smoke grenade ho jong ase lut peh uva. Hitia chu mi tampi kitongkha ahi ti jong chu ihet diuva. Tunia hi ihin kihil chet u ahin, aban kit le hiche insunga hi mi jat chom chom hitia chu kiboi ahiuvin. Hiche laiya ahung ha kiboi phat na chu hiche Gaza ho hin bomb ahin launch kit u ahin. Hiche ga het thei dinga chu hiche border ahin. Tua hiche lai border ahin. Ihet theina diuvin, hiche lai hi border hi chu. Hiche lang sese hi Palestine ahin, aban le hiche lang Israel hi chu. Hiche Israel a hi a, ahivanga chu, hiche area hi, hiche lai box tobanga umna area hi, hiche koimacha a hilou, hiche hitia hi kikopna lai ahiuvin, ahinla Israel in 1967 a chu ni gup sung war ana um ahin, amaho kikah ahi. Ni gup sung chu nasatah a hitia chu ana kikap to uva chu, hiche lai sese hi Israel in ana control ahitan, ahinla tu chunga hi Palestine ho hin ahin le bol kit u ahin. Hiche hi keiho a ding ahi tia, keiho capital ding ahi tia chu ana sei kit u. Aban le Israel hon jong hiche keiho capital ding ahi tia chu ana sei u ahin. Hiche jeh a chu hiche lai mun hi kichu jing u ahi. Jerusalem hi kichu jing u ahin. Hiche Jerusalem hi ana seina chu Israel te chun 1980 a pat na chu hiche keiho capital ding ahi tia chu ana phondoh u ahin, hiche area hi keiho capital ding ahi tia chu Israel ho chun ana phongdoh uve tia jong chu news a chu, thusim ho history a chu kimu ahin, hiche lai area hi. Ahinla Palestine ho hin 2000 kum a chu hiche hi keiho future capital ahi tia jong chu ana sei kit u ahi. Hijeh a chu hiche mun hi kichu jing ahiuvin amani hi. Hiche a Pathen hounau jong ahin. Ahinla, hichea hi Christian ho ijaolou tobanga um ahiuvin problem ahi. Ahinla, hichea hi Palestine le tu chunga Israel ho aha kiboina pen chu hiche area jeh hi ahi. Hichea vang hi amaho quarter a kihom u ahin. Ahinla hiche mun hi kihom lou ahi. Ahinla hichea hi in khat khat hi anei u ahin. Amaho houna ding in chu anei u ahin. Hijeh a chu amaho hin tua Israel ho, Jews ho hin tu chunga hi border cross ti ding dan ahitan. Amaho hin Muslim ho umna lah a hi, hiche lai lah a hi galut u ahi. Hijeh a chu Muslim ho hi lunghang uva, protest ana bol uva, hitia chu kiphinna ana nei u le Israel police ho hin stun grenade ho ana sekhom uvin ahile mi tampi kitongkha ahin. Hitia chu ahung boi phat uva hi gahet be kit dinga chu hiche laiya map chu gave kit leu hen. Hiche lai map hi gave leu hen. Israel te le masanga pat na chu Israel ho le hin hichea Iraq ho hi kitoh be lou ahiuvin. Hiche Iraq le Israel hi kitoh be lou ahin. Tu chunga hi Palestine ho toh Israel ho ahung kiboi kit na le hiche Iraq ho hin ahin tosot kit uva, aphai, aphai, hiche chu bol uvin tia chu amaho hin ahin tosot kit uva, Israel ho hi aha bol be chihna ding uva chu amaho hin support abol jing u ahin. Hijeh a chu tu chung kiboina hi hung sang sanga air strike ho hung kibol khum to ahi ti jong chu ihet thei ding uva kahin sei ahin. Tu chunga aboi dan, aum dan ho kahin sei chu nahet athem lou maithei u ahin, ajeh chu achop nel nul kasah in ken jong. Ahivanga chu, ahithei chana ken jong, nangho hettheina dinga tu chunga hi explain kahin bolpeh ahin. Akiboina pen chu ahile Jerusalem deiya hiche lai mun kichu jeh a chu ana boi u ahi. Tua hi Israel in jong hiche lang sese hi keiho a ahi tia chu, border a hi, hoitah a akai u ahin, hijongle international a chu hiche a border line chu kimu dih lou ahin, announce hoitah a, approve kipe lou ahin, hijeh a chu amaho hin tu chunga Palestine ho jong hin hiche lai jong hi keiho Pathen houna ahi tia chu, ana boi jing ahi. Tu chung kiboina hi akhatvei boina ahipon, aphat chenga kiboi u ahi ti jong chu ihet thei ding uva tuni a hi ihung kihilchet u ahin, hiche chu nahet them diu katahsan in, itiham khat nahet chet lou uva, nahet them lou u aum a jongle nahin kidoh kit thei u ahi ti chu tuni Israel boina, Jerusalem deiya akiboinau Muslim le Jews ho akiboinau iga sei thei u hiche chan chu hitante, kakipah e.